Hi everyone, good morning. Today is such a wonderful day the Lord has made. Popular Nollywood actress and Frederick Leonard stage mom Ngozi Ezeonu speak about the rumor wey dey fly up and down say she don die. Na pure lie, because the actress wey be veteran for Nollywood movie industry carry better mouth talk say she still dey waka live and direct. The actress say make people no carry bad belle news spoil their new year jollification because she dey hale and healthy. She no die at all. She still dey enjoy life and she want to wish everybody happy new year. Rumor bin dey circulate say the actress don kick bucket, but she sharply use social media clear the rumor, say no be so the thing happen. She say make everybody shine their eye well well, make dem no fall mugu for fake news. As the actress talk like this, na im be say the actress get strongest mind for this matter. Ngozi Ezeonu say nothing fit quench her vibe and she still dey look forward to better things wey 2024 go bring. So viewers, make we dey careful how we dey carry gist up and down. Make we no dey spread fake news about anybody. And as Ngozi Ezeonu dey alive and well, make we all wish her and each other happy new year as e suppose be. Thank you for watching video. See you next time. Order our steps. This year will be our best year. In Jesus' name I have prayed. Amen.